Nyoe tak bloe bu lé kiban, ék pajoh bu. Pajoh bu. Ék pajoh bu. Tapi bèk gongsi. Bèk si. Bèk gongsi. Eungkôt biasa dah. Eungkôt biasa. Jeuet. Lôn barokon ka rumoh Cik Nawi, keunan yue ban-ban meuninggai ma, apa je? Rumoh Cik Nawi. Ya. Nyoe na kamar, eh. Nyoe, eh, si. Yo. Oh, nyoe dia, dah. Di ini lé, tapi yak klik, yak klik, eh. Ka sana, kayak klik, aduh. Berkontribusi untuk kita bantu beliau. 63 ni bukan, eh, padum bukan? 63. Thôn 1960. Thôn 1960 berarti padum? 57, 63, 63. 62. Mungkin lebih. Bah, BPNT hana, BPKH hana. Jumpa hana kah? Empat jauh kalau mu. Kan breueh keucok uroe nyoe na ni? Ya? Breueh keucok uroe nyoe na? Breueh untuk uroe nyoe na? Breueh, hana? Oh. Oh. Bèk neubeudôh maya ék. Ék neubeudôh bèk kan? Bèk neubeudôh. Bèk cuba neh Meuseukir Recap, channel MR Coffee Official. Kamu, oh, oleh Syirah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, kembali lôn informasikan nyang bahwa nibak uroe nyoe lôn mengunjungi salah saboh rumoh, teupat jih di Gampông Krueng Lingka, Kecamatan Baktia, Kabupaten Aceh Utara. Dengan kondisi lagèe meunoe keuh keadaan saudara geutanyoe, soe nan? Rapasah. Umi Rapasah bersama suami, Sulaiman. Sulaiman, bersama Teungku Sulaiman. Yang Teungku Sulaiman saat nyoe hana di rumoh. Namun rakan-rakan babandum, nyoe lôn jak jenguk gobnyan untuk tapastikan yang bahwa beliau salah sidroe fakir miskin yang na di Kecamatan Baktia, teupat jih di Gampông Krueng Lingka Barat, Kabupaten Aceh Utara. Dengan kondisi nyang lagèe meunoe, sidroe duafa nyang tinggai nyang neukalon labah. Nyoe neukalon labah dan nyoe keuh kondisi gobnyan nyang lagèe meunoe. Maka dengan karenanya rakan-rakan babandum, rencana rumoh nyoe akan segera tarenovasi supaya di masa tua beliau bisa tinggal lebih nyaman dengan kondisi rumoh nyang lagèe meunoe. Nyoe jeuet neukalon lantai tanoh nyang gobnyan meuseuk-meuseuk inoe lam rumoh nyoe, geutinggai ngon suami gobnyan. Nyoe keunyoe potret kemiskinan Kabupaten Aceh Utara yang sangat miris. Nyoe merupakan ruangan atau tempat istirahat bapak nyoe bersama mi nyoe nyang ka lagèe meunoe kehidupan gobnyan. Maka rakan-rakan, untuk segera talakukan tindakan untuk tarenovasi rumoh gobnyan supaya gobnyan bisa jeuet tinggai lebih nyaman di masa usia gobnyan. Ya, nyoe neukalon rakan-rakan syedara babandum. Semoga kegiatan nyoe dapat neudukung lé ureueng droeneuh bacut-bacut sapo, neumeuripée bacut-bacut sapo supaya nak jeuet segera tabantu keluarga fakir miskin nyoe. Ya. Nyoe kondisi keadaan rumoh, nyang rumoh nyoe ka cukup phak ka. Ya, nyoe bagian likot. Nyoe bagian likot. Ha, bahkan nyoe ka abéh roboh. Nyoe ka abéh duroh mandum, han jeuet lé geumanfaatkan. Maka lôn harap kepada rakan-rakan babandum, soe mantong nyang na mudah rezeki, segera beujeuet taupayakan tarenovasi rumoh nyoe. Lagèe nyan mantong, teurimong geunaséh rakan-rakan babandum, semoga Buet nyoe terus talanjutkan karena nyoe terkait dengan persoalan fakir miskin, duafa Aceh, yaitu Aceh Utara, tepat jih di Gampông Krueng Lingka, Kecamatan Baktia. Nyan kalon. Nyoe hana lé ubong-ubong nyoe ka abéh duroh mandum. Nyan. Nyoe gobnyan. Boleh mak rubah, boleh rubah, rubah. Nyoe peue sakét nyoe? Sakét nyoe. Nyoe soe magun meunyoe sakét droeneuh? Lakoe ku. Lakoe droeneuh nyang magun. Ha, padub treb ka tinggai bak rumoh nyoe? Lôn treb ka. Treb ka. Nyoe sakét, nyoe sakét bèk teubiet luwa geuluwa nyoe untuk rubah nyoe. Pendengaran ka kureueng, ha? Pendengaran ka kureueng, ha? Ka kureueng bacut. Kureueng, ha? Jih nyang brat kureueng, nah. Nyoe, suami ho, abu ho geuh? Gobnyan meunyoe tapeugah, gobnyan hana tu'oh peugah pih abu. Sabab gobnyan ban sari ban beungoh that. Seumayang suboh. Ya. Ka beudôh seumayang suboh, ha? Ya. Beudôh seumayang suboh, anté lé nyan, nyoe hat. Kadang-kadang meunyoe na geuwoe. Hana, hai geuwoe, geuwoe saweue. Anté lé nyan teuk le beuet nyan beungoh. Ya. Beuet beungoh nyan. Ha, laju. Nyan ka ko ha. Nyoe, tabacut mi, tabacut lôn tamong siat. Jadi, rakan-rakan babandum, at nyoe na geuseubut lé umi nyan, suami gobnyan meunyoe ka suboh. Bayangkan keutika suboh nyang geupeugah lé gobnyan at nyoe, pat geuseubayang. Nya meunan. Nyoe nyang sama-sama taceureunoh lé geutanyoe, abéh suboh ka geubeurangkat, deungon kondisi nyang lagée meunoe untuk keunyamanan geuibadat dan sebagainya. Nya meunan. Nyoe keunyoe neukalon, nyan neukalon labah lam rumoh. Nya, nyoe keunyoe nyang geukheun duafa. Pakon ureuëng nyoe han meurumpok, han meurumpok bantuan nyang tapeugah rumoh duafa. Nyan, mungken kareuna gobnyan gasien lôn pastikan. Nyoe keunyoe rakan-rakan meutuwah, babandum, nyan neukalon stok, stok eungkot. Nyan, nyoe neukalon eungkot masen ka meuminyeuk lam plastik. Saboh, dua, lhée, peuet boh plastik na beukas eungkot masen. Dan nyoe keuh, teumpat geumagun gobnyan. 63 neupeugah, padub neupeugah? 63. Thon 1960. Thon 1960 berarti padub? 60, 57, 63, 63. 62. Oke, leubeh. Bah, BPNT hana, BPKH hana. Lumpu hana kah? Empat jauh kalau mu. Kan breueh keucok uroe nyoe na ni? Ya. Breueh keucok uroe nyoe na? Breueh untuk uroe nyoe na? Breueh, hana? Oh. Oh. Bèk neubeudôh maya ék. Ék neubeudôh bèk kan? Bèk, bèk neubeudôh. Nyoe tak bloe bu lé kiban ék pajoh bu. Pajoh bu. Ék pajoh bu. Tapi bèk bui boksi. Bèk si. Bèk boksi. Eungkot biasa dah. Eungkot biasa, ha? Jeuet. Lôn baroekon ka rumoh Cik Nawi tu na, dia bamban ngai ma, apa je? Rumoh Cik Nawi. Oh, nyan kan teuma. Nyoe. Yo. Oh, nyoe dia. Di ni, tapi nyak kiri, ya kiri, kiri, kayak kiri. Aduh. Berkontribusi untuk kita bantu beliau. Mungkin nyan mantong rakan syedara babandum nyang dapat lôn tuan sampaikan. Semoga nyoe menjadi informasi keu geutanyoe babandum. Lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.